Duarbagori Press Club aro atum pen ningkan isi kechok birth anniversary celebration katalon pon. Matijong niphai 18 ningkan 2022 arni Duarbagori Press Club atum amahang kethek arni mate ningkan isi kechok pon aputhak birth anniversary ajaimek katalon kedeng asai kepaman pon. Lakha 26 Duarbagori constituency alongri arat mate Tarapung Borpung Karbi Anglong alongri arat apharman Duarbagori Press Club first birth anniversary celebration ajaimek paman pon. Lasonsi bangso Duarbagori Press Club kecheng pon lake kedamtang niphai 18 Matijong ningkan 2021 arnisi Duarbagori Press Club pu amahang pathek ponlo. Bangso pen non an lake ningkan isi kechok mate first birth anniversary asai deng pon thulo. Bangso ajaimek kepaman pon along meiphu Bidya Sing Engleng pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen chunbang Rajesh Teron pensi aluhi pachini pon thu. Lapen chunbang Rajesh Teron ahin pen pherangke atum keklem kedam pon nangji asai aputhak arsikjit pen Duarbagori Press Club akorte do-an aphan than pare pon. Rap chunbang Rangsina Bey ahin pensi Duarbagori Press Club akorte do-an aphan lapen chopha pangjang aluhi atum aphan an lapen kachetong akorte ingjir atum do-an aphan kachoro pajir pon. Anparta ex EM Benting Terang, VDC members John Kathar Kaho. Chini than kangthat la netum Press Day. Press Day ni. Oh, pini Duarbagori Press Club amahang kethek arni pusi neli ta nangchetong long pon methang ta ning arong lo. Lapen ke isi abang ke Duarbagori Press Club kedo pen ajok neli ta ning arong athe abang lahelo. Ke Duarbagori arlo ta keduk kelak si ong munak lang. Kachingthur amu sitame kelele adim do la. Lasi lahai kadokave kethan, kedamsi kelang dam, kepaklang dam nai abang ke lake reporter atum, press atum si chepaduk nangpo. Lasi aphrang phrang ke ave sita non abang ke alangtum chepaduk thek apot Duarbagori Press Club President Secretary pen chenglok kadokave member aphan tame neli ning aklong pen chorolo. Lapen ke alangtum aphan ansose chepaduk pon thekji aphan athema la kachingthur kelele adim anta nangtum damra, ra la paklang nangpo. Alote hala keron kebang atum tame bang ako aning pipli pon ke alangtum ta kematha ako tovar longlokpo. Tovar lele lang pu tame hadak besi kenangsot ma pu tame press atum si paklang ponlo pulo tangte lata kachingthurji si atovar longpo pusi neli ning thepiklo. Lasi nangtum Duarbagori Press Club kadokave amumar atum pusi pidat po. Nangtum neli pen aki bisai di lang. Nangtum aphan choro parpiklo, nangtum na ansose chepaduk pontha. Karbi akhei ke dukpik pak apot lapen ilu ta lua do, akhei penang lo. Lasi kadokave nangtum chepaduk ponra, kethek kere atovar kadokave tame nangtum paklang ponnon, nangtum chepaduk pontha pusi nangtum aphan choningri. Duarbagori Press Club atum aphan akiro mate akardom pi pajirlo, kardom. Lasi lahenlo neli ning arong parpiklo nanglitum pini labangso a Press Club Duarbagori along amahang pathek pon pen pini ningkan isi kechok labangso amahang kethek ketalon celebration along neli ta nangchetongdun long upai kemelo pusi neli ta chematha damlo. Lasi labangso abang a Press Club ilitum Duarbagori along nangdokok abang ke choro de un-e. Athema aphrang phrang, ilitum aphrang aphu along abang ke kesung keboi pen chenglok kadokave chibong chengchek amo pusitame longle alam ke ahoi pusitame kaprek kaprek alam pusitame ilitum pachethang thekthe. Ohoi tame labangso media mate a Press Club nangbikok pen abang ke ilitum atok ano kedo a Karbi akhei atum an sitame labangso mobile ajok ahut apotsi labangso along ketheklong pen amatsi alangtum ta penang an alamthe birta nanglongdunlo, kachinine ason ta chinilo, lapen ansose chini pon thujilang, nanglitum ansose humri damtha, atok ano ilitum net kave adim along ason, lapen te tovar kave, me lang kave adim along atum palitha, ante ansose labangso, ansose ilitum Karbi akhei ko-an akeduk, lapen ko-an kachingthur thelang ma, develop lelang ma, lahai aputhak ta itum kadokave itum Duarbagori pu anchot kali, ilitum angkangpi gute All India matha pachethang ponji aphan itum akhei aphrang itum thekji aphan, kekam chijor thekji aphan, kacharli amu pen chenglok jutang jubat kadokave an sitame mesen me-at pen aphrang itum thekji aphan nanglitum angno neli ahin pen nangchodingri dunlo, ansi nangtum pachethang pon tha. Lasi lamthe pading oilo, neli nanglitum pini labangso amei along nangkehang pon apot suri suri akiru pajirsi neli lamthe dal ansi dibik cheklo.